arkadaşlar bugün çok mutluyum. Nedenini söyleyeyim. Şimdi bunu ben bir kızla takas yaptım ve birlikte oldum. Dua izleme. Kendi özelliği buladı. Ve kontik boynuz. Boynuzlu robot. Ve peçete bakın topena. Evet. Arkadaşlar bildiğiniz gibi güncelleme geldi ama güncelleme değil. Siz şunu girebiliyor musunuz? Ben nasıl girebilirim? Etkinlik diye çıkıyorlar. Oyun bakılandı. Bu eski güncelleme değil mi? Arkadaşlar ben birazcık buralara gideyim. Saç tutuyor halinde sarıyor. Bak çok güzel güncellemeler. Sevdim güncellemelerden bayağı İnanılmaz ben böyle beğenip gidiyorum. Manyağız. Benim de her şeyi küçük organize etmeye odaklandım. Savaşın yaklaştığımız Lan siz ne yaptınız oğlum bana? Tekrar gidiyorum. Arkadaşlar lütfen beni yardım edin. Ben hiç anlamaya dönüştüm. Son. Arkadaşlar senin gerçekten arkadaşlar.